Gospel beats. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe ntlupheko. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe ntlupheko. Sekudala nondikhala, bawukawugxothe ntlupheko. Sekudala nondikhala. Baba mna ndihlala. Molweni, welcome back to our podcast channel, which is Black Mafuya with True Hustlers of Kasi Nation. And today, guys, we brought you another hustler, a Kasinator from our streets, Amos Pogas. So this is Amos introduction about yourself. Okay, molweni. Igama lam ndinguSiphokazi, ndingowakwaLangeni, ndingowaseWillowvale. Ndandikhulele phaa eWillowvale, ndafunda ke kwaphaa kwizikolo zaphaa Gatyana. Ndaphuma ndayozofunda apha eGcuwa, I think ugrade 12 mna apha eGcuwa. Ndifundile ke naseKapa. Let me say ndifunde eWillowvale, ndafunda eKapa, ndizofunda eGcuwa. From apho ndithe upasa kwam u-standard 10, ndazophangela kapha eGcuwa. I was a street cleaner bhuti, apha eMbashe, apha eMnquma. Minyaka, I think uba ngunyaka oyi-1, then I got promotion kuba ndandino-grade 12 ke. So emveni kweko ndabe ndiyi-backup singer yeLusanda Spiritual Group. Yiyona nto yandifaka kakhulu kwii-arts because ndaye ndabona uba okay, I have passion kwinto yomculo. Then ndaqhubeka ke ndenza i-gospel. Kuthe because ke ubana ufuna umsebenzi, uyabona uyakhula, unezinto ezidinga uba ube nemali, ndanyanzeleka uba ndibuyele back esikolweni, ndayofunda eKing Hintsa, apho bendenze khona ii-ends zam after grade 12. Then usuka apho ndabuyela emsebenzini, ndiseyi-contract worker yaka-Department of Health for now. Kuba apha endalweni yomntu kukhona into umntu ayinikwayo. Ndikhula ke ndingumntana othanda kakhulu ilizwe likaThixo. Yeyona nto ibinditsalela kakhulu kwi-gospel music. Then ndaqhubeka ke nasezinkonzweni, ndicula, ndishumayela. Kuthe emveni koko ndajoyina iTenza. I think before iTenza ndijoyine ii-garden sessions ese-East London. Nabo babebone italent where ndandisenza umculo omngqungqo wakwaXhosa. So ndandisenza umculo wesiXhosa. Then usuka apho ndayojoyina iTenza Music Festival. Apho ke ngoku ndiye kwavela eli cala lo-program directing, apho bendi-emsa. So iye yakhula ke, ndibizwa kwii-departments ngee-departments nangabantu ke locally, ndiyoqhuba ii-programs zabo, imingcwabo, imigidi, imitshato, ndiyi-entertainer ke ngolo hlobo. But kodwa kuthe ncakasana into yobana elona cala livela kakhulu leli cala lelizwe likaThixo. Then ndangenela ke ii-competitions ngee-competition, ndiyi-award winner, gospel award winner yaseMbhashe. Ndifumene i-award ngonyaka ka-2018. I-award ke awuyifumani ungavotelwanga ngabantu. Ndaye ndabona uba abantu ikhona nabo le nto bayibonayo because i-support ababendinika yona yayibonakalisa into ethi bayayibona nabo le nto. Then ndaqhubeka nalapho, ndahlala ndicenga uThixo ndithi aveze the true passion, eyona nto andinikeze yona. So ngoku wangoku ke ngoku ndingenele kukhuphiswano loMhlobo Wenene, apho ndiqondayo kakuhle into ethi uThixo indlela andihambise yona ibende kakhulu, yandikhumbuza amaSirayeli ahamba indlela ende ukuze ayofika elizweni ledinga. That I believe ke ngoku into ethi xa kuleli xesha uThixo endinike le opportunity uba ndingenele kuMhlobo Wenene, ndiyokwenza le nto ebekudala endinike yona, which is isisipho selizwi likaThixo lokushumayela, mandingenele le competition, ndingenele i-competition. Eyona nto indinike. Umdla kakhulu kukubona nalapho isapoti esuka ebantwini, because khange ndizivotele, khange ndizicelele, ibe ngabantu athi, "Sipokazi, ngenela le nto, eyona nto ubufana uyayenza yile." Ndangenela. Within 2 days ndandina-99 followers kuFacebook, kwi-personal account yam on Saturday. Xa ndingenela, yeyi, xa kuthethwa ngo-1000 yayiyinto enkulu. Qonga, yeyi, ndizawuyenza njani mna? But abantu babonakalisa ubana bayayifuna le nto. Within 2 days ndaritsha u-5000. Ndabaxelela into ethi, "No, niyabonakala ubana niyayifuna le nto, nam ngoku nindinika ithemba nokundikhuthaza into ethi mandiyenze le nto yoba ndingenele kule competition." Then we created another page, nalapho abantu abadinwa banikeza inkxaso. Ndiza kuni ke, bantu bakuthi, ndisithi uba lixesha likaThixo lokuba ndizise umsebenzi wakhe, ndi-willing, ndiyavuma ngeli xesha. So inkxaso yenu ingandinika amandla amakhulu ukubana lonke ixesha ndisenza izinto ndizenze ndinihlonipha, because niye nabonisa i-respect nokundithanda nokundamkela nokundi-accepta ngendlela endiyo, because bendiye ndifumanise into ethi kukho iindawo endingakwazi ungena kuzo nje at all, kungekho nto indinqandayo. But ngenxa yokubana siyava emazweni into ethi uPawulos uthi zonke ezi zinto zivumelekile kuthi, kodwa azisilungele zonke. Zizinto ke odibana nazo xa ungumntu okholwayo, zizinto ezibonakalisa into ethi funeka uzihloniphile. Awujongi wena wedwa ke, bakhona abantu abajongileyo apha emva kwakho, into ethi wena xa usenza le nto unyanisekile, zikhona izinto esizawuzizuza. Bakhona abantu abakhulayo abathi, "Eyi, ngenye imini ndirhalela ukuba ngulaa mntu," bengayazi uba ubudlule phi, bengayazi uba zintoni uye wasacrifayisa, bengayazi uba zintoni odibene nazo endleleni. Xa ndibala indlela endisuka kuyo from 2010 ndiseqongeni ndisenza lo msebenzi ukuzotsho ngoku kube khona kuvela ithuba, indinika into ethi uThixo unditreyine enough, undipreparishile enough uba ndingazokuma kule ndawo ndikuyo. Oh, bro, yeah, i-hustler, bro, i-hustler. So yona ke ngoku ndiyava i-hustling yakho since waqala uphanda. So wane yintoni yona challenge oyifeyisa ekusokolisayo, eyona biggest challenge kwi-hustling yakho? Okay, eyona biggest challenge, I think, ku-industry at large yinto yobana abantu abakayi-understand into ethi apha emntwini kukho iinto eziyindalo umntu azinike uba azinikiweyo uba aphile ngazo. Mandenze umzekelo ngee-beads ezi, not sonke siyakwazi ukuzenza ii-beads. Then thini lo mntu ebeyenza ii-beads funeka simsapotile financially uze akwazi udevelopa esi skill anaso. So if abantu bangakhe bayazi into ethi xa sisenza le nto siyenzayo, uyenza because iyinto esendaweni kuwe onikelwe uze uba ukwazi ulale udlile. Abakayi-understandi ke loo nto leyo, into ethi xa bebona abantwana ezitratweni becula, yindlela abanikwe ngayo uba akwazi ukwenza isonka ngayo. Not wonke umntu uzawukwazi ukuya esikolweni, omnye uzawuzalwa angasifuni nosibona isikolo, but ufumanisa uba italente anayo laa mntu ingapha kwamandla. So eyona ndithi ndiye ndayibona mna as a challenge kule minyaka ingaka yinto ethi abantu abakayazi ubana asinikwanga ngokufanayo, umntu uzalwa enesipho nesipho nesipho ayokuphila ngaso. Then zizinto ke esafuneka sidevelophe, sikhuliswe ngazo okanye sazise abantu, zishunyayelwe into ethi let us support each other. Umntu xa ezile kwakho, sukumbulela ngepleyiti, mnike into azawuthi xa efika endlini athi, "Ekhaya bendiyokwenza lo msebenzi, ndiye ndihlale ii-hours eziyi-12 hours phana ndingu-DJ mhlawumbi, but ndanikwa nje ipleyiti." Akucingi into ethi uzawulala udleni, akucingi into ethi utye ntoni, unxibe ntoni, ukhwele ngantoni ukuze apha. People will just babukele nje uba entertainer, kungabikho nto emva koko. I think zii-challenges endidibene nazo ke ezo, but ngenxa yee-structures endidibana like ooSIFSA, siyayizama ke into ethi mabayazi abantu le nto, into ethi kaloku masingabulelwanga pleyiti ekugqibeleni, masibulelwe ngento nawe ezofika ekhayeni uthi ebantwaneni okanye kwifemeli yakho, "Ndisuke emsebenzini," nabo bazakwazi uyi-understanda le nto uyenzayo. How do you deal nabantu aba-negative? Mhlawumbi athi asekuyabonisa uSiphokazi akaziyandawo uzawuvele etyhafe. Udila njani nabantu abanjalo? Okay, Nkosi kaBhuti. Ebomini mos akho nto ingatshalenjwayo. Ithi into iziphumelele ibe nee-challenges, benee-competitors, benabantu abanidobelelisa phantsi. Ndiye ndiqiniseke into yothi mna ndikweli cala lirayithi, nokuzazi uba ndenza into erayithi and andiye ndilwe ke, andinabo nobuso bokulwa, but ndiye ndiqinisekise nje into ethi sisohlukana, si-understanda into ethi le nto ndiyenzayo mna ndiyibona ngolu hlobo. Yindlela ke endikukhonvinsa ngayo, futhi ke ebonisa into ethi it's not about you ekugqibeleni, it's about me. Mna ndiqhuba le nto ndi-passionate ngayo. Uba wena uyibona kanjani yeyakho, but kodwa ke ingase sivane kwinto ethi mna ndirhalela uba ibe nje, ayilwisi ke, andinguye ke nomntu okwazi ukulwa. Okay, nalo ke ngoku. So nanolutsha okanye abantwana abancinci bafuna mhlawumbi ungena kule ndlela uyihambileyo, yeyiphi i-advice onobanika yona? Alright, kukho into endakha ndiyiveze ke, into ethi bendikhe ndangu-learner support agent ndisebenza esikolweni. Fortunately ndase-high school, meaning ndidilishana nee-teenagers. Abantwana into yokuqala endibakhuthaza yona into ethi isikolo phambili. Ndigqibo bendikhe ndathi xa sincokolayo mos uba ndinayo umntana obongayo, but into endiyibeka phambili kuyo into ethi isikolo phambili. I-art into ozelwe nayo awohlukani nayo, even if sowugqibile esikolweni izawuvela ngale ndlela izovela ngayo, but khawushape ubomi bakho ngokuba uyofunda, then enye nenye into uyenze ke ngoku as i-extra hustling or ndizothi yes, i-side hustling, because unawo umvuzo okanye uyakwazi ubana ndinazo ii-qualifications, but kukhona ke ngoku le into endifuna uyikhulisa ikuncedise kwinto ethi funeka usayine ii-contract, funeka uhambile uye kwamanye amazwe. How are you going to communicate nabanye abantu xa ungafundanga, uyayibona? So I always say to them it is important ubana ulandele i-passion, but kodwa esikolweni kuqala. Wow, that's good one. So ke nalo ke ngoku i-positive side ke ngoku yona nto ikonwabisayo okhe wayi-achieve okanye ekwenza uvuke ekuseni uhlale ukwi-mood ngathi yintoni? Okay, ndikhe ndatsho ngosindathi ndikhe ndakufumana i-award phaa eMbashe, which is umasipala wam. Ndikhe ndafumana i-award. Zezinye zezinto ezindonwabisayo, waking up ubone i-certificate esikucomplimentayo that you are doing a good job. So nasemsebenzini andinalo ke nelibhadi loba xa ndiyophangela nabantu ndikhe ndingayifumani laa nto ithi abantu bakhawuleze bayinothise into yobana ikhona into ngawe. Then nasemsebenzini bayancedisa kakhulu kwinto ethi xa benezo zinto banazo bakusebenzise, ungabambeki, ungafilishi into ethi abantu abayiboneli ntweni le nto uyenzayo. So into endonwabisayo yinto ethi esokundigcina ndikule role yinto yobana nabantu bayisapota, bayixhasa, bayandikhuthaza kakhulu. Wow, that's good man. So ebomini we know, brother, life is difficult. So do you have role models okanye aspirations okanye abantu okhala kubo xa ubona uba ngoku hayi mali ziyatsala ngoku? Oh, khange nditsho, umama wam usweleke ngo-2015, but kuye kwasheka amazwi akhe, uthe awudlula kwasheka amazwi akhe. So ndiye ndithi ke kofika ubunzima ndikhumbule izinto wayesuke ndixelela zona, masithandaze, ungasuki ekuyazini into yoba uThixo uza kudlulisa kule meko. Bakhona abantu baphumelele baninzi, but abanye besibathemba phambi kwethu, but sahamba sahambe sabona bengasathembakali, but ayikhange indisuse kuThixo loo nto leyo. So banintsi wethu abantu abaphumelele ndinobamenshina endinothi ndibonile kubo, but kodwa khange zindibangele uba mandisuke kuThixo ezo zinto, noba besithi disappointa, noba bekusenzeka ntoni phambi kwethu. I don't want to mention names, yes, but into endihleli nendigcinileyo yi-faith kuThixo. Wow, that's good, Lord. So ke nona since ke ungene lo yakho Mhlobo Wenene, so what would you love, bra, i-community? Mhlawumbi iGcuwa, Eastern Cape, yonke indawo jikelele ikassiste kuyo. And yintoni in return if kuyenzeka mhlawumbi hambe kakuhle kule journey ikhethi leyo ngoku, yintoni ozawube uyenzile yona, like a way of giving back kwi-community? Okay, okokuqala ukungenela laa competition, ndiye ndayazi nje into ethi ndiyasuka kum ngoku, this is about abantu bakaThixo. So nayo nantoni na into evelayo ebhekisa ekukhuliseni nasekuphuhliseni umntu omnyama nasekuncedisaneni, ndizinikele kuyo ubana ndihambe ndiyoyenza. Ezinye bendizenza, but ndizenza ndingenanto esandleni. Ngoku now that uThixo ndinika le platform yobana hamba ke ngoku uyothetha ngezwi lam kubantu bakho, hamba, hambohlangula imiphefumlo, hamba, hambosebenza uncedisa abantu. Kukho imiphefumlo ehleli emakhaya efuna ukukhululwa ngelizwe likaThixo. Kukho into endiyithandayo ethi xa ndikhula ndifunde into ethi zibe khona iibrand ezinintsi zee-bio oils zakwazi ukuba uzilungise inyama yomntu ngaphandle, but kukho ingxaki engaphakathi emntwini apha entliziyweni efuna ilizwi likaThixo, a spiritual healing. So zezinye zezinto eziye zandidevelopa kakhulu into ethi no man, khandifumane mayeza, khandifumane ezi-bio oils zityiwayo ezikwazi uhealisa mna, ndincedwe lilizwi likaThixo. Then if lixesha likaThixo loba ngoku ndithi give back ebantwini bakhe, loo mbinana lowo nalowo uzawufumana akwazi ukukhululeka. So ndizama ukuthi ayinoba ijongene nombhasha, ayinoba ijongene nomnxuba, ayinoba ijongene namathole, lilizwe nje likaThixo, malihambe ivangeli liwele ligqibe lonke. Andiyazi uba ndokwenzani, but kodwa intliziyo yam nomphefumlo wam, umoya wam, konke nje ndikunikele ubana ngoku kuyokwenzeka ukuthanda kukaThixo. Wow, that's good to know. So ke mntwana ke, what I want to know, since usitsho mos uba you share the stage nabantu abaninzi, bukwa i-backup singer yoomama Lusanda. So in terms of imali, bra, because the platform is about ufundisa ulutsha, yabo. So in terms of imali, bra, don't you have laa mhlawumbi masihlawumbi first paycheck yakho? Akukho laa nto mhlawumbi utshintshe uba une-works yonke into itshintshe, ubomi bakho umkhulu. Ubizwa mhlawumbi kwii-interviews ufika late uthini. So ngase nje isummary loo. Okay, yeah, i-tricky ke le because ibuza nyhani ukubana ndizoba ngumntu onjani. Noko iminyaka yam idlule pha eshumini ndikwi-industry, ndisazana nezi zinto. Ndingabe ndiyawaphinda la mazwi athethwa nguPawulos ethi ndiqhelene nembandezelo. Ubutyebi ndiyayazi, ndiyabazi, ukuhlutha ndiyakwazi, ukulamba ndiyakwazi. So akukho nto inakunditshintsha. Ndaweni yoko kuyothi chatha ukwenza ngalaa ndlela bendisenza ngayo, ndikwazi ukufikeleleka nakuye nabani. Ndingumhlobo womntu wonke, andiqondi uba ndinayo utshaba. Utshaba ke yinto mhlawumbi ndingalutshaba lakho nangoku kuba sihleli sobabini kule couch ngendlela esingakhange siyiqonde. But loo nto ayibangeli ubana xa sisohlukana masohlukane kusenjalo, masohlukane sinento engcono omnye eyifumene komnye. So ndizama ukuthi akukho nto inakunditshintsha ngaloo nto leyo. Ndaweni yoko inokundikhuthaza into ethi ndingabi sabuya mva, andirhaleli ujonge emva nam. Sezinye izinto endidlule kuzo that I wish nomnye nomnye angangangeni kuzo, ezinye bezinzima kakhulu, and omnye ndikwazi ukumhlangula phaa naphaa. So ndizama ukuthi bhuti wam, andingekhe ndithi kungatshintsha work, andingekhe ndithi kungatshintsha indlela yokuthetha nabantu. Hayi, andingekhe mntakwethu. Ubuya ndifowunela, andithi sithethe singazange, ubuya ndifowunela, molo, enkosi, unjani, ndiyaphila, ndiyawuhlala ndinguloo mntu onjalo. Enkosi ke. Oh, that's good. So, Nona, I think le question i-viewers endlini zikandibethe ikhona uyibuza. So, Nona, if bawumind, would you mind mhlawumbi uliste nje nobantu ababini okanye oyi-one kwi-celebrities okhe mhlawumbi washare naso stage beside umama Lusanda? Okay, like ushara ubacking or oh, Mamhlengiwe, the late Sifiso, because besihamba lonke ilizwe, mos umama Lusanda uhamba lonke ilizwe. Oh, Tata uButho Vuthela, oh, yo, I can, yo, inintsi list, but kodwa uMamhlengiwe sihleli sonke backstage, sisiya elentukeni, sisiya kuyoshumayela, because umculo it's part of intshumayelo. Sesiya efieldini kwinto ethi siyowushumayela, sabe sihleli sonke. Ndizama ukuthi ngabantu endidibene nabo, ndikhulile ke ngabantu abanjalo, kuba ndiye ndabobona behleli endleleni bengajiki. Wow, that's good, Lord. So in terms of ke ngoku i-social platform okanye i-social media, umntu ofuna ulike ipage yakho, ufuna ukufollowa yonke loo nto, so ufumaneka njani, funeka thini? So bachaza ngaloo nto, because kuthe ngoku sithetha behind the scenes uba most yabantu iyababhida laa nto uba kufuneka ufike uthini kwipage nakwi-personal account, so solo uba ubacacisela. Okay, abantu bakuthi kaloku xa kuvotwa bazi laa nto ndithi bazawunikwa i-SMS line. Into eyenzekayo ngoku apha kuFacebook, masiqale ngale singeneleyo Yomhlobo Nene. Apha kuFacebook bendikade ndine-personal account apho umntu ebekwazi ukusenda, athumele i-invite, ndimamkele, but ke ngoku yagcwala, ndandifumana la 5000. Kwafuneka ndivule ke ngoku i-page, business page, apho umntu afika acofe nje ulike, khona ubhontsi omkhulu phaa, uyangena nje, angena kwipage yam, then acofe nje phaa, kwanele ke for now. Then enye nenye into siyayithetha ke ngoku kulaa page, into ethi ngoku sikwesi stage, ngoku sikwesi stage. Abanye ke bayafumana neentshumayelo, abantu abayilandelayo, abanye bayafumana ukukhuthazeka, abanye siyabathandazisa. I've got for the past 2 weeks ndifumene kakhulu imithandazo, abantu bedinga imithandazo. Ufumanisa uba ezinye iimeko zingaphezu kwale yakho, but kuba uyazi uba uThixo ungaphezu kwemeko, unyamezele, ubathandazise. Abantu badinga imisebenzi, abantu bafuna uxokiswa, bafuna ubaxelele inyaniso, into ethi sizawuthandaza, emveni koko sithandazile, silinde kuThixo. Omnye ungamthandazisa kanti bese kuzovulwa ngomso, omnye ungamthandazisa kanti ifuneka iqale ilungisiwe, izawuthatha ixesha eyakho umthandazo. Omnye ungamthandazisa kanti seyilapha emnyango intsikelelo yakhe. So kufuneka ke ngoku xa uthandazisana nabantu ubanike ithemba, into ethi masilinde, masimxelele uThixo, then silinde. Ungamniki ipromise into ethi hayi, sizothandaza yenzeke ngoku. That means uthetha ubuxoki. Ezi zinto uzithethayo zizinto zakho, sithetha izinto esizicelayo mos kuThixo. Enkosi. So ngabaxelela kubani Facebook na-WhatsApp, zonke iinto zakho? Okay, igama lam ndinguSiphokazi Langeni, but ipage yam ndinguSiphokazi Siphokido. Le nto kaSiphokido ke iyaxakekisa apha kumntu ongumama. Ndingumama phaa enkonzweni yam. Ngenxa ye-stage name kuye kwanyanzeleka ubana ndibe nguSiphokido, because I've been doing program directing, ndisenza kuzo zonke ii-events. Then bathanda ke abalandeli bam uba no, hayi, you are just something engapha kwethu, masithi unguSiphokido, because of ii-events ebendihamba kuzo. But apha ethubeni xa sesiyiqhelile kakuhle le nto yokuvota, because I don't want to confuse people, ndifuna ka siqhubeke ngalaa Siphokido. Then emveni koko ndiyaqhubeka ubaxelela ubana nakwiidemo zam bayayazi uba ndinguSiphokazi uLangeni. Abantu abaninzi bayandazi kakhulu, but le nto kaSiphokido ke isi-stage name bendisebenzisa iminyaka le yonke ke. So isekhona ke phaa kuFacebook, ufike khona uSiphokazi Siphokido, ulike nje phaa kwipage yakhe, automatically ke uzobe sewungumlandeli wam. Wow, that's good, Lord. I think my sesikugqiba ngoku. So before sivale, awuna advice, question okanye compliment ofuna uyithela kum okanye kwi-channel? Into endingayithethayo, mandinikhuthaze, ndinomeleze ngelizwi elithi yonke into inesiqalo. Into eyakhiwe phezu kwesiqalo iyomelela, kodwa into ebanjwe esiqweni ayomeleli futhi iphelele endleleni. Ningatyhafi, nize nazi into ethi mhlawumbi nokuhlala kwam kule ndawo ikhona enye into nenye into yokutshintsha. Ndiyithembile loo nto ngoThixo, ngoba apho sihamba khona sihambela ukubana sishiye intsikelelo singangeyifumani thina, but kodwa uqinisekisa into ethi Thixo uzumsikelela umntwana wakho. Ndizama ukuthi khulani nomelele, ngoba kaloku nina senihlanguliwe kwii-drugs, senihlanguliwe kwindywala, senihlanguliwe ukuhlala esitratweni. UThixo ngathi anganipha amandla ke ngokuba nikwazi uba le nto ninayo nikwazi uyenza, niqhubeke niyenze, nisezawuphuhlisa abanye. Ningangabi thethi nam ndodwa, but bakhona abanye abazawuza ababonayo apha kuni ubana tyhini, laa nto sasimane siyingenela kulaa kona iye ibheka phambili. Iye ikhula. Ndizama ukuthi, bhuti wam, ndibulela napa eli thuba lobana nithi nawukuva ilizwi lam linganazi nondazi, nizondibiza uba nam ndizohlala kule couch ndithethe nani, ndithi qhubani bheke phambili, nisinde phakathi kwabanye kwezi ziyobisi zigcwele ilizwe lonke. Niyishumayele loo nto ukuthi akungaba uphile ngesiyobisi ukuze uphile, uyakwazi ukuphila without isiyobisi. I'm not saying that hambani ezicaweni, inkolo ilapha emntwini. Uqala kokuguquka kwakho kulapha kuwe, then ukwazi utshintsha ke ngoku ngaphandle nomnye nomnye. Enkosi. Why, Nkosi Sam, yeah, I think nasigqibile ngoku. What I want to say, Nkosi Brown Kwisho, I think sidibene izolo elinye, but sewulapha ngoku and from all the way from oGatyane, but wakwazi uzapha eBika. So uThixo Sam akugcine, and since sidibene ngoku, andifuna ukuqala Sam, sawubambisana ngoku. Nam mhlawumbi, I may have mhlawumbi ezo WhatsApp numbers mhlawumbi zinintsi kuWhatsApp. Nangu nobukhosi naye xa before kuhambe, samcela nothe number yakhe naye asele yakhe nombombela, khona amabraza lapha lena renta ngemva. So yonke le yadi sifuna uvele uyithathe yonke. So sam sawubambisana, nantoni na ufuna uncedwa kuyo, nantoni na ufuna assistwa kuyo, ontatshe. Also do nale nto, also do ii-posters. Kwani samaqonda uba ufuna le nto, ufuna assistwa kuyo, ndikhona. So inkosi mafike eshowini, uThixo agqume agcine yonke into oyifunayo ebomini uyifumane. So before sivale, siye sibe nale challenge. So if uba uyarepha, siye sicela urephe, uba uyajayiva ujayive, uba uyimbongi sicela ube yimbongi. So ndiyake difficult, noba mhlawumbi ndizawuthi cula okanye ndizawuthi okanye ndizawuthi le nto, but I love uba since ke ufuna uvotela, ufuna ii-likes kuleyo yaseMhlobo Wenene, akho nto mhlawumbi onobanika nje mhlawumbi i-tip of an iceberg uba izawuba njani xa sewuqashile. Okay. Molweni, molweni baphulaphuli boMhlobo Wenene. Ugqiba balike. Ndibakhumbuze ukugqiba. Molweni baphulaphuli boMhlobo Wenene, nguSiphokazi wakaLangeni eWillowvale. Umsasazi wenu, umsasazi onyulweyo nguThixo, umphathi nkqubo. Besitshilo kuFacebook sathi ngumphathi nkqubo wexesha likaThixo. Kunzima ukuthi ngemihla yobutsha uhambe indlela kaThixo, kodwa ke kukhona ilizwi endandikhe ndalifumana landinceda, ethi mkhonzi uYehova ngemihla yobutsha bakho, ingekafiki imihla yothi ayindiyolele. Lapha ke ngenxa yaloo nto, ngoba zange ndiwalahle loo mazwi, ndaweni yoko ndawabamba ndawafaka epokothweni. Masihambeni ke bantu abatsha, masihambeni sizwe saseSouth Africa, masihambeni sizwe sikaQamata, masihambeni sizwe sikaNkulunkulu, siyeni eMhlobo Wenene siyokhulula, silanda abantu abatsha. Abanye babambeke kwizinto abangakhange bazazi uba bawungena kuzo ngenxa yeemeko abaye bazinika amagama, bathi ngokungena kwam eMhlobo Wenene ndinethemba lento ethi izinto zikhona eziyawutshintsha. Azinawutshintsha kum ndedwa, zizawutshintsha kulowa nalowa nalowa, ngoba amanye ababali siwafihlile ukuba asibambe, asigcine, asikhulise. Izinto eziye zasisondeza kuThixo, ababona bona into ethi zizinto ezibasusayo, kodwa xa siwasherisha nani ngamabali esiya kuthi ngomso sivuse lowa nalowa nalowa. Mandibulele kakhulu ke. Enkosi guys for watching, ni subscribe, ni like, ni download and also share. Bye bye. Sekudala.